Black Week już za nami, a do mnie zaczynają spływać już pierwsze paczki, więc zaczynamy! Dobra, więc udało mi się zamówić 4 buteleczki gazu, 3 czarne, 1 czerwona i żeby była darmowa dostawa, to jeszcze mała paczuszka kulek Nimrod. Ostatnio bardzo dobrze mi się nimi strzelało. Wszyscy znawcy tematu mogą się domyślić, że tak, Budget Airsoft Team wchodzi w GBBR, więc niedługo zobaczycie już mój pierwszy gameplay właśnie z tego typu repliką.